шахмат тақтасы бұл ежелден ақ өз дәуірінің үздік ойшылдары тоғысқан алаң. Стратегиясы неғұрлым дұрыс болып, қарсыласының іс-қимылын болжай алған ғана жеңіске жеткен. Зерделілердің шайқастары 21-ші ғасырда да өзекті. Ең үздіктерді тарихи турнирде тағы бір мәрте іздеудеміз. Блиц шахматтан Қазақстан Республикасы президентінің Еуразия кубогы маусымның 17-сі мен 20-сы аралығында Алматы, Ритц-Карлтон отелі.